Tsopano yafika nthawi ya sewero la fupa lokakamiza. Seweroli akukonza ndi a Center for Solutions Journalism, CSJ. Cholinga cha seweroli ndi kuphunzitsa anthu za ufulu, malamulo, ubereki ndi uchembere wabwino. Akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka, ndipo akujambula seweroli ndi Madalitso Chingwalu. Muli ndi ine Evelyn Mkandawire. Mavuto nikuti Linda ni makolo agenda tana nawo. Ine siningalulira kuti uzivutika kundende kunoko iwo akudya nkhuku zawo ku mafamu kwawoko anawo kumapita ku sukulu kumaphunzira maphunziro ntima ulizi zimenezo siningalole ineyo yes. Pana malume inetu Linda mukunchula papayo. Linda sana ndirakwire china chiti chonse. Iwe usakalenga tuma jajamba ofa. Iweyo unanduza weka kuti unamugwirira mwana wa Gama ku college kwanuko. Ndipo apolisi adabwera kuza kutenga iwe kuti ukayankhe mulandu. Ndi apapo kukana umandinamiza? Malume cheka. Ndikufusa umandinamiza? Tamverani tu Zona adi nende namugwirira Linda. Oho. Kuma Linda ni makolo wake sana kanene ku polisi. Oho. So pano apolisi amene abwera kuza kutengaje amati unamugwirira ndani? Apolisi anandigwira chifukwa chonena kuti mavuto ndinagwirira wachiro kundirande. Iwe ni mavuto dieti? Iwe mpaka kugwirira wachito? Malume mumvesese kungoti filimu yake sinaende bwino yaye chifukwa nendo anchitoyo tinachita kugwirizana ni mwana wanchitoyo naye ngati pachibwenzi ka. Iwe mavuto saza kuthera ali mwazina lako mavuto saza kuthera so pano malume oti muzindivera chisoni nde muli business okundiralatira. Malume oti muzindivera chisoni muli business okundiralatira. Iwe unangotenga ndendende ni nyama ya malimu bambo wako. Koma ngati kunyozana kwako kakhale kumene ku malume. Kunyozana kwako ngati kuli kumene ku malume. Kuli bwino muzipita. Iye ndikupita kumene. Zivaya. Iwe zona ine tu wandipezesa tu mavuto. Akulu wangu nipalamulisa zazi. Kundidanisa ndi Agama aja pamuzi ndi amake Linda. Zona. Cheka tunu. Ngati mwapalamula ndi zanu zimenezo. Ine sina kutumeni kuti mukapalamule. Sina kutumeni mukapalamule mlandu zimenezo ndi zanu. Sister Linda. Bwanji lero mwadzuka muli ndi chimwemwe chokha. Chikuchitika ndi chani atsikana? Sister Judy. Kodi ndili ndi chimwemwe? Sister Linda, ndili serious. Mwadzuka mukungomwetulira. Sister Judy. Munthu ndi malota. Komano ndikopa ukuzani chifukwa masiku ano asikana mumayankhula kwambiri. Linda. Ine Mungu akandiuza kuti nkhani ndisauza aliyense. Mesa ndimakhala chete. Makhala chete ndiye malota awa watu amene ndingakuze napa musazauze aliyense atsikana. Okay. Umalota chani nzanga? Ineyo tu Judy. Ndi malota ndili nchalichi kumanga kwatoera ndi 6. Ndiye kumaloto ndinali ndi chimwemwe tu. Ine ndikuganiza kuti amene ndi maloto chabe. Ndipo sindikukhulupirira kuti Zex angakukwatire niniyo Sister Linda. Judy. Ine sindikunena kuti ndizakwatirana ndi Zex. Koma ndangonena kuti ndi malota ndili paguwa ndi Zex kumanga ukwatoera. Atsikana. Sister Linda. Ine solo ndangonena kuti ndizovuta kuti muzakwatirani ndi Zex. Ndakumvani asikana ndamva. Komano Judy. Wanenera nje zimenezo. Mvetsera Linda.
zex uja alikagulukanya marovula maganizo ifanya mfundo zake. Oh. Just imagine. Chibwerere pa college pano zex itu sanakhalepo ndi chibwenzi. Ndipo ine sinamvepo kuti wafusira mtsikana aliyense. Pano tsopano talwa yefo kuli zi. Oh, mwadero Sister Judy. Anyamana ngati zex ndi aja amatha kukhala moyo wawo wonse osadzakwatira. Chabwino komano ine apa pandesi ndikuonapo nkhani yeniyeni atsikana ifo awanali maloto chabe. Maloto ndi maloto basi. Zonadi ako ndi maloto chabe. Sister Judy. Tikaweruka lero likwenera tikhale pansi kukonza program amapemphero a fellowship mawa atsikana. Komadi tikuyenera kukhala pansi. Mapemphero tiyenera kuwakonzekera bwino lomwe. Kwambiri atsikana. Apa tiye tikonzekereni zopita kalasi. Chabwino. Mwana wanzako umuonese chikondi chose. Mwana wanza tuti muchitire chifundo ngakhale atagwiririra. Mwana wanzatu timuonese chikondi chose. Andao mulika skando atundera lanu lino. Skando yanji Ati mwana wa Zulu ali mpakati pobwera fo chogwiridwa. Ndiyafuna chotsapa kati bwete. adengo pali skando pamenepo mwana yotu waganiza bwino kwambiri kuti achose pakati pobwera chifukwa chogwiridwa. Nandao sikulakwera malamulo ampingo kumphato. adengo malamulo ampingo ndi akumpingo kwathu kokha si malamulo a dziko iyayi. kumpingo kwathu kucha malamulo amaletsa kudya kapadwa. Kodi mpingo wathu uja ungalese azipembedzo zina kudya kapadwa? Zonade zakuchalichi kwathu. Ndimango kumveserani ito azibambo ino. Lamulo la boma la Gender Equality Act mndime ya 19 ndi 20 limalola atu mtsikana ogwiriridwa kukhala ndi chisamaliro chonse kuchipatala. Mtsikana amene wagwiriridwa ali ndi ufulu wonse wochotsa pakati kuchipatala ngati wapanga chisankho chotero. Umene utu ndi uchembere wabwino. Zona adamwali ngakhale bwalo lalikulu la milandu la mdziko muno la High Court posachedwa pali nagamula momveka bwino kuti atsikana amene ali ndi pakati pobwera chifukwa chogwiriridwa ngati uyu mwana wa Zuluwe ali ndi ufulu wochotsa pakati kuchipatala ngati akufuna kutero. Tiyeni tilemekeze ufulu wa atsikana. Tiyeni titukule dziko lathu posapondereza atsikana. Mwana wanzako umuonese chikondi chose. Mwana wa mzako ndi wako yemwe. Utengawu akukupatsirani ndi a Center for Solutions Journalism, CSJ. Yes, come in. Khalani pampandopo. Ziko kwambiri. Takulandirani ndi manja awiri kuno kuchipatala, mukhale omasuka. Ziko kwambiri Dr. Dalina. Tabweretsani pepa limene alemba anesi. Nali pepa limene andipatsa anesi. Koma Dr. Dalina, wito khanga ndikuli nesi mukundizwa kuti ndine Lena nzanu wakalekale uja. Lena, ndikukudziwa bwino lomwe. Komano apapa ndingotsatira malamulo a ntchito yanga. Zikanakhala zocheza bwezula ndiyimbira foni kuti tikumane nditaweruka. Mukunena ndizoona Dr. Dalina. Lena, kuti tiyambe zocheza apapa tichedwetsa odwala ambiri amene ali panzere kudikira thandizo langa. Mukunena ndizoona. Komano ineyo mangona ngati muna ndikuira kani chakalekale yasipikwa ndi manzeji. Hayi, sindinakuyeni nkhani zimene zozoso. Zomwe kwambiri kungoti ine ndinangolakwitsa kaganizidwe kanga. Asisi Lena, Pepa lali likusonyeza kuti body temperature yanu ili bwino lomwe. Komanso kuthamanga kwa magazi anu, blood pressure iliso bwino kwambiri. Pali chovuta china chilichonse ngati? Adokotala, ine tumafuna chithandizo chanu basi. Okay, ife ndiye ntchito yathu imeneyoyo yokuthandiza moyenera kuno ku chipatala. Ine adokotala ndi pakati pa miyezi iwiri. Ndimafuna nditachosa pakatipo. Lena, palibe vuto pamenepo.
kuno kuchipatala timathandiza anthu pa nkhani zonse zokhuza uchembere wabwino. Apa patu ndathokoza kwambiri Dr. Talina. Zikomo. Kodi pakati pa miyezi iwiri imeneyi pakubweretsa vuto lina lililonse pa moyo wako? Ayi ndithu ndili bwino lomwe. Chabwino. Nanga pakati pamenepa pakusokoneza kaganizidwe kako munjira ina iliyonse? Dr. Talina, inetu ndakuganiza bwino lomwe. Ndichifukwa chake ndabwera ndekha kuchipatala kuno kuti mundithandize kuchotsa pakati pamenepa. Chabwino. Lena, tandifotokozera bwino lomwe chifukwa chimene iweyo ukufuna kuchotsera pakati pamene papa. Chabwino. Inenza nga ndikumasukira. Kuchipatala kunoko mumayenera kukhala omasuka kwambiri kuti inunso muthandizidwenso moyenera. Zikomo kwambiri. Fotokoza momasuka. Inetu nthawi imene magwira ntchito ku banki kuja tinali ndi workshop ku Nyanja. Ndi ndinaledzera ndinagonana ndi mdzanga ogwira naye ntchito yemwe ndi ukwatira. Iyeyo ndi amene anandipasa pakatipa. Ndiye kuti wakaniratu kwantu wagali kuti sangandikwatire. Ndimo mwaiso ndapeza boyfriend watsopano. Ndiko amene yo ndi amene ndifuna kuti atsatani asaziweza pakati pamenepa. Ifake ndifuna lundi chose. Lena, chipatala ngati chinocho chimathandiza pa nkhani zoterezi, koma motsatira malamulo a boma la Malawi ndi ndondomeko zonse zochotsera pakati. Ndichifukwa kuti ndabwera kunoko ku chipatala chino. Wachita bwinoto kwambiri kuti kuthandizidwe moyenera. Dr. Talina, ndithandizeni moyenera nditi. Thandizo loyenera limene ndingakupatsa papa Lena ndilakuti ukuyenera kuyamba sikelo. Dr. Talina, malamulo ndichosa pakati pa munthu zasozoyamba sikelo zona. Kuchipatala kunokotu timachotsa pakati pa zifukwa zingapo, koma osati zifukwa zimeneyo ukuperekazi ayi. Ndiye mungandifotokozere zifukwa zake? Okay. Chifukwa choyamba ndi chakuti pakati payenera kupereka chiopsezo kumoyo wa mayi kapena mtsikana amene ali pakatiyo. Nanga chifukwa china? Timatha kuthandiza atsikana amene agwiriridwa amene sanafike zaka 18 ndipo iwowa apanga chiganizo chochotsa pakatipo. Koma no Dr. Talina. Inese mungandithandiza ngati nzano? Ndoti mumandidziwa. Pepani Lena, sindingakuthandize chifukwa pakati pamene iwe uli napopo sipakupereka chiopsezo china chilichonse kumoyo wako ngakhalenso kaganizidwe kako. Doko. Koma njira yabwino ndikuyamba sikelo mpaka uzabereke. Bwenzi lako latsopanolo ukalifotokozere chilungamo chonse bwinobwino. Koma tinero ndinamva kuti kuno kumathandiza swatu anthena uli popanda vuto. Kuchipatala kuno timachotsadi pakati popanda vuto nalilonse. Koma pamayenera pakhale zifukwa zokwanira kuti ifeyo titero. Chomwe chikufunika pa iweyo Lena ndi uphungu woyenerera, ndipo tiye ndikuperekeze kwa anzanga amene amapereka uphungu. Koti liime. Koti likale. Kumpando, mlandu umene uli mkoti muno ndiwa amavuto magwiragwira. Mavuto magwiragwira, tayimirira. Pamene mlandu umene boma la Malawi likuyimba iweyo mavuto magwiragwira kuti unagwiririra naliyera Farao ukupitirira. Ndisanapereke chigamulo. Ngati pali china chimene ukufuna kuliuza khoti lino kuti likuganizire. Ino ni nthawi yotero. Zikomo kwambiri olemekezeka your worship chifukwa chondipasa mwayi umenewo. Olemekezeka, ine ndikupempha khoti lino kuti lindituluse chifukwa ndilibe mulandu ndipo sinaphwanya malamulo a dziko lino. Sizoona kuti ndinapalamula mulandu ogwiririra. Chete tili muno ndi mukhoti, mukapitiza chibwana chanu chomazumazuma tikutulutsani muno mukhoti.
komanso mukapitiriza phokoso lanulo tikhoza kuyimbani mlandu wa contempt of court. Mavuto magwiragwira pitiriza kuyankhula. Your worship, monga ndanena kale mkhoti muno, naliyera ndi bwenzi langa ndipo iyeyo si mwana wang'ono. Naliyera ngakhale ali wamfupi ndi wachepathupi, ali ndi zaka 19. Iyeyo amaoneka wang'ono chifukwa ndi mwanadala chabe. Chimene chinavuta ndi chakuti iyeyo ndi ine timati tikamenya game ndimampatsa 2000 kwacha, koma titamenya game kotsiriza inampasa 500 kwacha, ndipo iye anakwiya kwambiri ndikunena kuti akauza anthu kuti ine ndamugwiririra. Naliyeranso wavumirira yekha m'bwalo lino kuti analandira 500 kwacha, ngakhale wanena boza kuti ineyo ndinachita kumukakamiza kuti tigonane. Your worship, ndikanakhala kuti ine ndinamukakamiza kuti tigonane, iyeyo tisibweza talandira 500 kwacha imene ndinampatsa, ndipo sanakandipempha kuti tikasamenyanso game ina ndizapereka balance ya 1500 kwacha yotsalayo. Your worship, ndifunanso khoti lino lidziwe kuti ineyo ndapanga chiganizo choti ndizamukwatira Naliyera. Choncho palibe chifukwa choti ndikakhalire ku ndende pa nkhani yoti ndachedwesa kuchipasa chibwenzi changa balance ya 1500 kwacha imene ine ndalonjeza kuti ndimpatsa. Your worship, potsiriza ndikupempha khoti lino kuti liganizirenso kuti ineyo ndiophunzira wa skulu pa college ndipo ndili mu year 4, chimene ndi chaka chomaliza cha maphunziro anga degree. Ngati khoti lingagamule kuti ine ndikakhale ku ndende ndiye kuti maphunziro anga asikuonekera. Chitukuko chonse chimene ineyo ndikuganiza kuti ndizachite pamoyo wanga chisoonekera ku ntchito imene nditazapeze ndi ku dziko lathu lino la Malawi lisokonekera. Pomaliza penipeni wa worship, munthu unenda kula ngati mwana wamasiye, choncho ang'ono anga onse amayang'ana kwa ine. Chifukwa chake ndikulimbikira maphunziro anga kuti ndizayang'anira ang'ono anga awiri amene ndakula nawo mu masiye wathu. Ndikupempha khoti lino lindichitire chifundo chifukwa kuchita chibwenzi ndi Naliyera amene ndamulonjeza kuti ndizamukwatira si mulandu, ndiponso kufuna kuyang'anira ang'ono anga pa umasiye wathu si mlandunso. Your worship, ndimvereni chifundo. Mavuto ukhoza kukhala pansi. Zikomo kumpando. Chigamulo cha mlandu ndizapereka sabata yamawa. Koti liyime. Akuluakulu adati tsoka likalimba umakocha ndi mkute. Mavuto oti usakudziwa kuti chitamuonekere ndi chani. Kodi akagwira ukayidi chifukwa cha mwana wa ntchito kapena ayi? Kodi chigamulo cha mlanduwo chikakhala chotani? Tsopano ndi nthawi ya mafunso. Sabata yatha tidafunsa funso lakuti kodi ndi lamulo liti la boma la Malawi limene limafotokoza nkhani za uchembere wabwino monga ufulu wokhala ndi chiwerengero cha ana chimene banja lasankha? Yankho lolondola ndi lakuti lamulo limene limafotokoza za uchembere wabwino monga ufulu wokhala ndi chiwerengero cha ana chimene banja lasankha ndi la Gender Equality Act. Ena mwa amene anayankha bwino funso limeneli ndi awa. Funso lathu la sabata ino nali mbuyo mu Dr. Talina ndi amene anachotsa pakati pa Linda mtsikana wa zaka 17 atagwiriridwa. Kodi nchifukwa chiyani dotolo yemweyo tsopano akukana kuchotsa pakati pa mayi wotchedwa Lena? Tumizani mayankho anu ku nambala iyi 0991 046 451. Ndibwerezanso 0991 046 451. Kapena lembani mayankho anu pa tsamba lathu la Facebook la CSJ News Malawi. Nambala iyi ya 0991 046 451 ndiyongotumizira uthenga osati kuyimba.
mu seweloli Linda anali Elina Sanga, Judy anali Desire Kumtanga, woweruza milandu anali Yankho Seunda, Court Clerk anali Jeremiah Mwaungulu, Mavuto anali Isaac Bonongwe, Dr. Talina anali Susan Chowe, ndipo Lena anali Loveness Mbotera. Sewero la fupa lokakamiza akukonza ndi a Center for Solutions Journalism, ndipo akulemba seweroli ndi Brian Ligomeka. Munali ndi ine Evelyn Mkandawire. Zakhaleninso pomwepo Sabata yamawa nthawi ngati yomwe ino.